Tiang kala makayun kayun. Inggih, nglantur mangkin baosang titiang. Duaning pakayunan Ida Hyang Kala ka parhyangan. Mapikayun-kayun, raris, né mangkin anggan Ida. Tiang jani dadah. Iya, di. Dadiannya kadi asapuniki, reti mungguing pikayunan Ida Hyang Kala. Yén jani lantas i déwék bakal nadah, iya, iya. Tondén wareg sumber dalam. Kadi rasa parcuma Nirdon nyén anaké buka gelah bakal nadah iragian. Kondén rasané wareg suba telah sapunika pikayunan Ida. Sawiréh iya anu Sawiréh Hyang Kala punika kantun wiakti maraga carik punika dados jeg pocol rasané. Yén mangkin Hyang Kala jaga pacang nadah adin Ida. Raris matur Hyang Siwa. Risasampuné reké puput Ida Hyang Kala mapikayun-kayun, né mangkin matur raris majeng ring ajin Ida Hyang Siwa. Wangdé titiang Nadah mangkin. Mamitang lugra titiang Palungguh Aji. Maka cutet né mangkin titiang wangdé sampun jaga pacang nadah adin titiang punika Aji. Kecawis Batara Guru. Riwau reke mandeg kadi asapunika atur Ida Hyang Kala. Né mangkin nyawis raris ajin Ida Hyang Siwa. Wiréh adéné anu cerik. Uduh cening-cening Hyang Kala nyén putaran aji Déwa. Tuah saja pesan nyén manut kaning ngraos I Déwané. Sawiréh adin I Déwa Hyang Kumara nu ya madéwék cerik. Antiang buin telung warsa. Nah, yén dadi idih aji nyén kayun I Déwané, tanggehan malu I Déwa bakal nadah yé adi. Sawiréh yén nu madéwék cerik, nah, adiang malu pang kanti mayu buin telung taun uli jani. Iya, wiréh suba ya kali. Yén karasa ban aji nyén buat adin I Déwa Hyang Kumara. Né jani nu madéwék cerik, nah, adiang buin telung taun uli jani. Kadi rasa kayang tu suba, nyén ya maraga taruna suba kelih nekening. Lautang cening amanah. Pang sing nyén pocol anaké buka I Déwa, né jani nadah yari nu ya madéwék cerik, nah, buin telung taun uli jani, lautang, lautang I Déwa nadah adin I Déwané. Aji tusing mihalangi. Maka cutet aji sing nyén bakal mangletin, mialangin nyén buat kayun I Déwa, bakal nadah adin I Déwa, iya Hyang Kumara. Sang Hyang Kala raris matur. Rikala duk punika, né mangkin putran Ida Batara Siwa Hyang Kala malih raris Ida matur. Titiang ngiring baos aji. Malantaran antuk satia wacana, titiang ngiring nganggan Palungguh Aji, nggih, nyadia, nyadia jaga titiang ngiringang. Ampurayang sikian titiang. Nanging né mangkin banget titiang nglungsurin Palungguh Aji. Ampurayang, ampurayang déwék titiang Aji. Né mangkin nunas pamit. Makacutet ring galah kadi mangkin puniki, ledangan-ledangan Palungguh Aji. Titiang jaga pacang nglungsur mapamit dumun titiang Aji. Batara Siwa. Pasuécan. Yéning manut raris ring daging pinunasan putran Ida Hyang Kala. Né mangkin ajin Ida Hyang Siwa, ledang taler Ida punika masuéca ring putra. Durung jani. Mihalangi. Uduh cening-cening putran Aji Hyang Kala. Nah, lautan-lautan suba anaké buka I Déwa mawali. Sampun lintang tigang warsa. Inggih. Lanturang titiang mangkin maosang ring indik daging caritané puniki. Inggihan kala galah sampun lintang puniki ring telung warsa. Sang Hyang Kala malih tangkil. Ring Aji. Mapan inganan kala galah punika sampun lintang ring telung tiban. Né mangkin Ida Hyang Kala malih raris Ida tangkil majeng ring Ajin Idané. Nawang Ratu Sang Hyang Guru. Sapangrauh Ida Hyang Kala irika ring Siwa Loka. Nuli matur majeng ring Ajin Ida Hyang Siwa, inggih pidaging nawegang titiang Palungguh Aji. Sampun tutug panomaya. Yéning manahan titiang, kala galah mangkin puniki, inabané sampun punika nganjek ring indik panomaya. Mugi suéca kadi subaya. Menawi té Palungguh Aji kantun éling panumayan titiang duké sané riin, né mangkin titiang sampun jaga pacang nunas panumayané punika. Wijayang Sang Hyang Kumara. Mangda wit sangkaning ledang Palungguh Aji mangkin micayang punika adin titiang Hyang Kumara. Jagi tadah titiang mangkin. Yén manut ring indik daging panumaya titiang ngiring sareng aji duké sané riin, mangkin sampun panumayané, né mangkin titiang nunas punika adin titiang Hyang Kumara, jaga tadah titiang mangkin aji.